Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedicta sit Sancta Trinitas, atque indivisa unitas. Confitebimus ei, quia fecit nobiscum misericordiam suam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui dedisti famulos tuos in confessione verae fidei, aeterna Trinitatis gloriam agnoscere et in potentia maiestatis adorare unitatem, mesumus ut eiusdem fidei firmitate amoribus semper muniamur adversis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, gaudete perfecti tote, exhortami item sapite, pacem habete, et Deus pacis et dilectionis erit vobiscum. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Spiritus Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Amen. Benedictus es, Domine, suis, Domine Paraclitus, Benevolito, vitam vobis a Patre, sceltum Deitatis mea Pater, procedit ille testimonium perhibebit me, et vos testimonium perhibebitis, qui ab initio mecum estis. Haec locutus sum vobis, ut non scandali semini. Absque synagogae faciunt vos, sed venit hora ut omnes qui interficit vos habeant obsequium se praestarent eo. Et haec faciunt vobis, quia non nobent Patrem neque me. Sed haec locutus sum vobis, ut cum veneret hora eorum, requiescamini quia ego dixi vobis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedictus Deus, Unigenitus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Virum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper dubitque gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis sentimus. Ut in confessione verae sempiternae creditatis et in personis proprietas et in essentia unitas et in maiestate adoretur aequalitas. Quam laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant clamorem consignatione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. scriptoris peccatum meum. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum decreta et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum decreta et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum decreta et sanabitur anima mea. et sempiterne Sancta Trinitatis eiusdem Filii Divinaeque Identitatis confessio, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Et cum spiritu Et Verbum carne factum est, et habitavit